ko te nākahi, he mōhio rawa i ngā kirihi katoa o te parae i hanga nei e Ihowa i te Atua. Nā, ko tana meatanga ki te wahine, Koia! He mea anō te Atua kawe e kainga e kōrua ngā hua o tētahi rākau o te kāri? Ā, ka mea te wahine ki te nākahi, E kai anō māua i ngā hua o ngā rākau o te kāri. Ko ngā hua ia o te rākau i waenganui i te kāri, kua mea mai te Atua, Kaua kōrua e kai i tētahi o ōna hua, kaua anō hoki e pā ki reira, kei mate kōrua. Nā, ko te mea tango te nākahi ki te wahine, E kore kōrua e mate rawa. Erangi, e mōhio ana te Atua ko te, te rā e kai ai kōrua i tētahi o ōna hua, katahi ka mārama ō kōrua kanohi. Ā, ka rite kōrua ki te Atua, ka mōhio ki te pai, ki te kino. Ā, i te kitenga o te wahine he pai te rākau rā hei kai, he āhua reka ki te titiro atu, he rākau hoki e minaminatia hei whakamōhio, nā ka tango ia i ētahi o ōna hua, ka kai, ka hoatu hoki ki tana tahu i tōna taha, ā, kai ana ia. Nā, ka mārama ō rāua kanohi tahi, ka mōhio rāua kei te tūtahanga rāua. Nā, ka tuia e rāua ētahi raupiki, meatia ana hei tāpaki mō rāua. Ā, ka rongo rāua i te reo o Ihowa, o te Atua, e haereere ana i te kāri i te hauhautanga o te rā, ā, ka piri a Arama rāua ko tana wahine i te aroaro o Ihowa, o te Atua, ki roto i ngā rākau o te kāri. Nā, ka karanga a Ihowa te Atua ki a Arama, ka mea ki a, ki a ia, Kei hea koe? Ā, ka mea ia, E rongo ahau kei tō reo i te kāri, ā, wehi ana ahau nōku i tū tahanga, nā piri ana ahau. Nā, ka mea ia, Nā wai i mea ki a koe, me tū tahanga koe? Kua kainga rānei e koe ētahi o ngā hua o te rākau i kī atu rā e ahau ki a koe, kaua ōna hua e kainga? Nā, ka mea te tangata rā, Nā te wahine e homai nei e koe hei hua mōku, nāna I homai ētahi o ngā hua o te rākau ki ahau, ā, kainga ana e ahau. Nā, ka mea iho te Atua ki te wahine, He aha tēnei kua meatia nei e koe? Ka mea te wahine, Nā te nākahi ahau i māminga a kai ana ahau. Nā, ka mea iho te Atua ki te nākahi, Mō tēnei mahi āu, nui atu te kānga mōu i ō kararehe katoa, i ō kīrehe katoa o te parae, ko tōu kōpū hei haere mōu, ko te puehu hei kai māu i ngā rā katoa e ora ai koe. Ka whakatupuria hoki e ahau he pakanga mā kōrua ko te wahine, mā tō uri rātou ko tōna uri. Ka maru tō matenga i a ia, ka maru i a koe tōna rekereke. Ka mea ia ki te wahine, Ka whakanuia rawatia e ahau tō mamae, me tō hapūtanga. Ka mamae koe inā whānau tamariki. Ka hiahia koe ki te tahu, ko ia anō hoki hei rangatira mōu. Ā, ka mea ia ki a Arama. Mō tō rongo, rongoa ki te reo o tāu wahine, mō tāu kāinga hoki i te hua o te rākau i kī atu e ahau ki a koe, i meatia atu rā, kaua i kainga ētahi o ōna hua, ka oti te oneone te kānga mō tāu mahi. Ka kainga e koe ōna hua i runga i te mamae i ngā rā katoa e ora ai koe. He taratara moa anō hoki, he tūmatakuru ana e whakatupu ake ai māu, ā, ka kai koe i te otaota o te parae. Mā te werawera o tō mata e kai ai koe i te taro, ā, hoki noa koe ki te oneone i tangohia mai nei hoki koe i reira. He puehu hoki koe, ā, ka hoki anō ki te puehu. Ā, i huaina e Arama te ingoa o tana wahine kōiwi, nō te mea ko te whaea ia o ngā mea ora katoa. Nā ka hangā e Ihowa e te Atua ētahi kākahu hiako mō Arama rāua ko tana wahine, ā, whakakākuhuria ana rāua. Nā ka mea iho a te Atua, Nāna kua rite nei te tangata ki tētahi o tātou, te mōhio ki te pai, ki te kino. Nā, kei totoro atu tōna ringa āianei, kei tango i tētahi o ngā hua o te rākau o te ora, kei kai, ā, ka ora tonu. Koia i tonoa atu ai ia e Ihowa, e te Atua, te kāri o Ērene, hei ngaki i te oneone i tangohia mai ia i reira. E peia ana e ia te tangata, ā, whakanohoia ana ki te taha ki te rāwhiti o te kāri o Ērene tētahi kerupima me tētahi hoari mura, he mea piupiu tonu ki tētahi taha, ki te tētahi taha hei tiaki i te huarahi ki te rākau o te ora.